Kơkuh kơ abih bang mơnuih mĭt wa, ană amôn adơi đeh. Mông hrơi anai kâo či pơđŏk tơlơi Ơi Adai pơhiăp, đuaĭ tui tơlơi phrâo hiam Mathiơ. Hră Mathiơ črăn 14, črăn 1 truh 26. Kâo či tŏng tŏ đŏk. Ƀơi rơnŭk anŭn pơtao Hêrôd hmư̆ arăng ră ruai tơlơi hing hang Yêsu. Ñu laĭ kơ ƀing ding kơna ñu: Ñu anŭn yơh jing Yôhan pô ngă baptem. Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Yua kơ anŭn ñu dưi ngă lu tơlơi mơyang. Yua kơ hlâo adih Hêrôd hmâo mă Yôhan čăp hĭ gơ̆, laih anŭn krư̆ gơ̆ amăng sang mơnă yua kơ Hêrôdias kiăng. Hêrôdias jing bơnai Philip adơi Hêrôd Hariă amĭ. Yua kơ Yôhan khă pơtao Hêrôd tui anai: Ƀu djơ̆ ôh ih mă bơnai adơi ih jing bơnai ih. Hêrôd kiăng pơdjai Yôhan, samơ̆ pơtao huĭ kơ ană plơi pla, yua kơ gơñu pơmĭn kơ Yôhan jing ha čô pô laĭ lui hlâo. Samơ̆ tơl ha hrơi arăng ƀơ̆ng huă hơdơr hrơi tơkeng kơ Hêrôd, ană dra Hêrôdias mŭt suang ƀơi tŏng krah kơ ƀing tuai dŏ ƀơ̆ng huă. Laih anŭn pơmơak kơ Hêrôd, tơl Hêrôd ƀuăn kơ dra anŭn hơget mơnơ̆ng gơ̆ kiăng ñu či brơi mơtam. Hmư̆ tui anŭn amĭ dra anŭn pơtrŭt kơ gơ̆, laih anŭn gơ̆ rơkâo kơ ơi pơtao: Koh brơi kơ kâo akŏ Yôhan pô ngă baptem. Brơi kơ arăng pioh akŏ ñu amăng prang ba glaĭ kơ kâo. Pơtao rơngot biă mă, samơ̆ yua kơ ñu ƀuăn tơlơi anŭn laih, laih anŭn yua kơ ƀing tuai dŏ ƀơ̆ng huă hrŏm hăng ñu, ñu pơđar kơ arăng brơi kơ dra anŭn tui hăng tơlơi ñu rơkâo. Ñu pơkiaŏ nao arăng čŏng tơkuai Yôhan amăng sang mơnă. Laih anŭn arăng pioh boh akŏ Yôhan amăng prang djă ba kơ dra anŭn. Laih anŭn dra anŭn djă ba brơi kơ amĭ ñu. Ƀing ding kơna Yôhan rai mă atâo ñu, laih anŭn dơr hĭ. Laih anŭn gơñu nao ră pơthâo kơ Yêsu. Tơl Yêsu hmư̆ tơlơi anŭn, ñu đuaĭ nao đĭ sŏng hơjăn nao dŏ pơ anih rơnguă. Tơl ƀing mơnuih lu thâo anih ñu dŏ, gơñu đuaĭ mơ̆ng plơi rơbat tơkai hyu sem Yêsu. Yêsu tơbiă mơ̆ng sŏng, ñu ƀuh mơnuih lu biă mă. Yêsu bă hăng tơlơi pap laih anŭn ñu pơsuaih ƀing mơnuih duăm ruă. Tơl klăm laih, ƀing ding kơna ñu rai pơ ñu hăng laĭ: Ơ tha ah, anih anai rơnguă biă mă, laih anŭn mơmŏt laih, brơi ƀing mơnuih lu nao amăng plơi arăng, blơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă bĕ. Samơ̆ Yêsu laĭ glaĭ kơ gơñu: Hơget kiăng kơ gơñu glaĭ lĕ? Ƀing gih yơh brơi kơ gơñu mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ƀing gơñu laĭ glaĭ kơ Yêsu: Gơmơi ră anai hmâo rơma tơlŏ ƀañ mi hăng dua drơi akan đôč. Laih anŭn Yêsu laĭ kơ gơñu: Ba ƀañ mi hăng akan kơ kâo bĕ. Laih anŭn Yêsu laĭ kơ ƀing mơnuih anŭn dŏ ber bĕ ƀơi rŏk anŭn. Ñu mă rơma tơlŏ ƀañ mi hăng dua drơi akan, laih anŭn ñu ngă hăng lăng đĭ pơ adai adih hăng bơni kơ Ơi Adai. Giŏng kơ anŭn ñu pĕ ƀañ mi anŭn hăng brơi kơ ƀing ding kơna ñu. Ƀing ding kơna pơpha brơi kơ ƀing mơnuih lu. Abih bang gơñu ƀơ̆ng ƀañ mi hăng akan trơi soh sel yơh. Čơđeh mih rơbeh ƀañ mi hăng akan anŭn, ƀing gơñu duñ mă 12 rêu. Ƀing mơnuih dŏ ƀơ̆ng ƀañ mi anŭn Ƀiă ih hmâo 5000 čô đah rơkơi, ƀu hmâo jŭ ƀing đah kơmơi hăng ƀing čơđai ôh. Ƀơi hrơi anŭn Yêsu pơđar kơ ƀing ding kơna Ñu đĭ amăng sŏng laih anŭn găn nao ia rơsĭ truh pơ hang gah adih. Ƀiă kơ anŭn Ñu brơi kơ ƀing mơnuih lu đuaĭ glaĭ. Giŏng kơ anŭn Ñu đuaĭ nao hơjăn Ñu pơ čư̆. Laih anŭn Ñu iâu laĭ kơ Ơi Adai truh tlam mơmŏt, Ñu dŏ hơjăn pơ anŭn. Hlak anŭn sŏng hmâo nao tŏng krah ia rơsĭ, jơlah ia klă klŭng angin thut nao rai ƀơi sŏng gơñu. Mơ̆ng mơguah mơnŭ tơdjŏ blung, Yêsu rơbat ƀơi jơlah ia nao pơ gơñu. Tơdah ƀing ding kơna Ñu ƀuh Ñu rơbat ƀơi jơlah ia, gơñu kơtuă, tơ gơñu ur hăng tơlơi huĭ: Ƀuh, atâo pơhuĭ ta yơh. Yêsu laĭ glaĭ: Anăm huĭ ôh, Kâo yơh anai. Laih anŭn Pêtrôs laĭ kơ Ñu: Ơ Tha ah, tơdah Ih biă, Ih brơi kâo rơbat ƀơi jơlah ia nao pơ Ih. Yêsu laĭ kơ ñu: Rai bĕ. Pêtrôs trŭn mơ̆ng sŏng tăm laih anŭn ñu rơbat ƀơi jơlah ia nao pơ Yêsu. Samơ̆ ñu lăng kơ angin kơtang đơi, ñu huĭ kơ angin anŭn, ñu čơdơ̆ng tram. Laih anŭn ñu iâu kraih biă mă: Ơ Tha ah, pơklaih brơi kâo đa. Yêsu yơr tơngan mă ñu hăng laĭ: Ơ mơnuih hmâo tơlơi đaŏ anet ah, hiư̆m ih huĭ kơ tơlơi anŭn lĕ? Laih anŭn gơñu đĭ pơ sŏng, angin hlŏng hơđong tăm. Laih anŭn abih bang mơnuih amăng sŏng kơkuh kơ Ñu, gơñu laĭ: Sĭt yơh, Ih jing Ană Ơi Adai biă mă. Giŏng găn ia rơsĭ yơh, gơñu truh pơ čar Genesaret. Tơdah Yêsu truh pơ čar anŭn, hmâo mơnuih thâo krăn Ñu, laih anŭn gơñu kiaŏ nao mơnuih iâu abih bang plơi jĕ giăm jum dar anŭn, ba ƀing ruă duam kơ Yêsu. Gơñu rơkâo kơ Yêsu brơi kơ ƀing ruă duam ruaih ƀơi čih ao Ñu, laih anŭn abih bang ƀing ruă duam suaih tăm yơh. Bơni kơ Ơi Adai, kơkuh rĭm čô ƀing ta, kâo pơčeh tơlơi đŏk tui anai yơh.